So hiraukan ko daming kagat suara darahku tumilembus menimbaba mulong noy sanana. So hiraukan ko mana ando kino inggorito niyampay ninis mulong o sulu. So hiraukan ko tumilembus mamanaw mulong piala ang nunolim bagatan. So hiraukan o miloko sumilid ko sonong montok tinanu niyampay ginawa di puintono kinosiyoha irino kinadarasan ditotopot suang koposiyon. Kada ko oris kada rumono kinobulong mo ito kamalangan silino liya kupyo niyampay ng ray iman-imanon om kalagsanas. So kirotokano om miloko sumilid ito sonong montok tinan.